હેલો લવલીઝ, સુપર હિટ્સ રેડ એફએમ પર ધીસ ઇઝ RJ Saloni. હમણાં થોડા દિવસથી છે ને આજે બધી જ વસ્તુઓ નવી થઈ રહી છે અને કેટલી બધી ટેકનોલોજી આગળ વધી રહી છે અને મને બહુ ફેસિનેટ કરે છે ને તમારી સાથે પણ હું આ જ વાતો કરતી હોઉં છું that things are getting changed અને આ ઇવોલ્યુશનમાં અમુક આપણા જે પ્રોબ્લેમ્સ છે એ બધી જ પ્રોબ્લેમ્સ એવી રીતે રિઝોલ્વ થઈ રહી છે કે આપણને એવું થાય છે કે યાર ઇટ ઇઝ સચ અ બેટર પ્લેસ ટુ લીવ નાઉ. અને વન ઓફ સચ બ્લેસિંગ્સ ઇઝ IVF. આ ટ્યુઝડેના વર્લ્ડ IVF ડે છે અને આજે પતિ કી બાતનો શો એટલે આ શોમાં સ્પેશિયલી આપણી સાથે આપણા ગેસ્ટ છે. હેલો મેમ, કેમ છો? ડોક્ટર કામિની પટેલ આપણી સાથે છે વાણી IVF સેન્ટરમાંથી. Yeah, hi Saloni. We are back again Yay. with you. Yes, and hello all the listeners today to listening to us. યસ મેમ. સો સૌથી પહેલા તો તમે આ વસ્તુ કરી રહ્યા છો. આપણી પહેલા પણ આના વિશે જ્યારે વાત થઈ ત્યારે તમે કહ્યું કે ઇટ ઇઝ સચ અ ગ્રેટ ફિલિંગ કે ઘરે જઈને પણ મને સંતોષ થાય કે આઈ ડીડ સમથિંગ ગુડ એન્ડ ટુડે ઇટ ઇઝ વર્લ્ડ લાઈક વી આર ટોકિંગ અબાઉટ વર્લ્ડ IVF ડે. સો વોટ યુ વાન્ટ ટુ સે સબસે પહેલે? I just want to say that I'm blessed that I'm blessing so many couples. વાહ. મને એ પોઝિશન પર મૂકી છે ભગવાને કે હું ઘણા બધાના બ્લેસિંગ્સ લઈ શકું. હું બ્લેસિંગ્સ તો આપી નથી શકતી, પણ હું જે કામ કરી રહી છું ને એનાથી જે મને બ્લેસિંગ મળે છે એનાથી અતિ ઉત્તમ કશું મને જોઈતું હોતું જ નથી. વાવ. એટલે આપણી પહેલા તો વાત થઈ છે પણ આપણા લિસનર્સ જે આપણને પહેલી વાર સાંભળી રહ્યા હોય, તમે જે કામ કરી રહ્યા છો એના વિશે થોડું કહો. કેટલા ટાઈમથી તમે આ કરી રહ્યા છો એના વિશે થોડું કહો. Yes, so maybe you know me, but maybe all the listeners may not know me. હું આ ફિલ્ડમાં છેલ્લા 30 વર્ષથી કાર્યરત છું અને બસ એક 1986 થી એક જ વસ્તુ હતી કે મારે IVF કરવું છે અને આ એક પેશન અહીંયા સુધી પહોંચાડી છે આપણને. અને IVF કરવું છે, it's not that કે just simply doing an IVF because of the technology, but the thing is that I just wanted blessing from a infertile couple. That was one of the motto. અને 30 વર્ષથી કામ કરતા અહીંયા આજે 2023 we are talking about, and it has changed the complete scenario of IVF today. So we will talk later on in our discussion further કે શું ચેન્જીસ આવ્યા છે જ્યારે અમે પહેલા સ્ટાર્ટ કર્યું અને અત્યારે. So when we go further on our discussion, we'll discuss further. યસ મેમ. સો IVF આ કોન્સેપ્ટ હજુ પણ કેટલા બધા એવા પેરેન્ટ્સ હશે કે જેમના માટે એલિયન હશે અથવા તો એમને નહીં એકચ્યુઅલી ડિટેલમાં ખબર હોય કે આ શું છે. તો કેન યુ બ્રીફ અબાઉટ ઇટ? યસ, જો આ વિશે આપણે પહેલા પણ ઘણી વખત ઘણા બધા ડિસ્કશન્સમાં વાત કરી છે. IVF એક એવી ટેકનોલોજી છે કે જેમાં અમે આસિસ્ટ કરી રહીએ છીએ. હવે it is called an assisted reproductive technology. That means the word itself says કે અમે લોકો આસિસ્ટ કરીએ છીએ. આનાથી મોટું કંઈ કામ નથી કરતા કે જ્યારે કોઈ વસ્તુ તમારાથી નથી થઈ શકતી અને એને અમે સપોર્ટ કરીએ છીએ. That is called as an assistance. And here we are in Maninagar from Vani IVF Centre. We are the team of 60 people serving you. Okay, 60 people and we are celebrating this Tuesday World IVF Day. So what is the importance of IVF according to you? Why are we celebrating it? યસ, તો જો આ 25 જુલાઈએ જે આપણો વર્લ્ડ IVF ડે જ્યારે ડિક્લેર થયો ને, તો દેટ ઇઝ ધ ડે માર્ક્ડ વેન ધ ફર્સ્ટ IVF બેબી વોઝ બોર્ન. ધ ફર્સ્ટ IVF બેબી વોઝ બોર્ન ઇન લંડન એન્ડ ઇટ્સ કોલ્ડ એઝ લુઈ બ્રાઉન. એન્ડ આઈ થિંક આખા IVF સેક્ટરમાં ખબર હશે કે આ અહીંયાથી એક કહેવાય ને કે વોટ યુ સે ધ મેડિકલ બ્રેક થ્રુ થયું છે. અને not very long, 70 days later, the first IVF baby was born in India also. Wow, 70 days માં જ exact 70 days પછી આપણા ઇન્ડિયામાં બોર્ન થયું છે. એટલે જે ફર્સ્ટ IVF બેબી 25 જુલાઈ 78 ના બોર્ન થયું અને that day is declared as an IVF day. એટલે હવે 78 પાછું ના આવે. So 25th of July is declared as an IVF day. અને આપણું જે પહેલું IVF બેબી ઇન્ડિયામાં બોર્ન થયું એ 3rd of October 1978. Okay. And the credit goes to Dr. Subhash Mukhopadhyay. He is our unsung hero. And I'm going to sing about him today, talking on the World IVF Day. Because આપણા અને લુઈ બ્રાઉન વચ્ચે બહુ ડિફરન્સ નથી, ખાલી 70 ડેઝનો ડિફરન્સ છે. But Subhash Mukhopadhyay has been an unsung hero. So let's remember Subhash Mukhopadhyay on this day of IVF. Yeah, ma'am. World Day. Yes.
સો પહેલી વાર તો જ્યારે આવું કંઈ થયું હશે મિરેકલ જેવું જ લાગ્યું હશે હે ને? ઓ મેન આ મને ખબર નથી બીકોઝ હું જ્યારે આ સાંભળ્યું અને વેન ઇન 1982 when I was studying I said how this happens, you know, that was one curiosity. And when I started working on this IVF books વાંચતા ગયા આપણે એનામાં ઊંડા ઉતરતા ગયા and I'm thinking this is out of the world, man. How can you make the babies outside the womb? You just tweeze the eggs out, you tweeze the sperms out, and it forms into a baby, and baby goes back into the womb, and one day it cries, "Mama!" So heartfelt. I got goosebumps. Oh Yes. my god. So again, if you are here, tell us some another story of IVF where તમને goosebumps આવી ગયા હોય એવા કોઈ પેશન્ટની સ્ટોરી. Okay, so I will not name the પેશન્ટનું નામ નહીં કહું. Of course. પણ I think it was in 2015. This lady, who was a very well educated lady, she walks into my office for primary infertility. કહેવાય ને કે જ્યારે એક બાળક રહ્યું ના હોય, પ્રેગ્નન્સી રહ્યું ના હોય તો તેમાં આપણે મેડિકલ ટર્મિનોલોજીમાં પ્રાઇમરી ઇન્ફર્ટિલિટી કહીએ છીએ. અને when I investigated her, I found that she's running into a low ovarian reserve. Such a beautiful girl. She was not even more than 32 years. And looking at the report, I was shattered. And she was shattered as well. And when I declared that ovarian reserve આપણી પાસે તો બિલકુલ નથી, હવે કરીશું શું? And then I was also looking into it કે શું કરવાનું. Naturally, she goes back, she talks to her husband, both are very well educated and they are the science people also, and I lost to follow up them. Meantime, naturally, nobody wants, what next? When they read about it and when they are the science people, they know that ovarian reserve ખલાસ થઈ જાય પછી આપણી પાસે donor egg સિવાય કોઈ રસ્તો હોતો નથી. And they come to me after 1 year, એક વર્ષ પછી, મેડમ એવું કંઈ બની ના શકે કે મારા જ ઈંડા બની શકે? અને those were the time I was working on the double pickup, cumulative pickup for the low ovarian reserve, because આ એક વસ્તુ મારા માટે પ્રાઇમ ઇમ્પોર્ટન્સ પર રહી છે કે સેલ્ફ ગેમેટ્સથી બચ્ચા બને. તો લો વેરિયન રિઝર્વના લેડીઝ માટે વર્કઅપ કરવાનું મારું એક પહેલેથી પેશન રહ્યું છે. તો આઈ ટોલ્ડ હર કે લેટ અસ ડુ વન થિંગ કે આપણે તારા માટે ક્યુમ્યુલેટિવ ડબલ પિકઅપ કે આવું કંઈક કરીએ કે જેનાથી we will try to extract whatever is remaining in your ovary. And she agreed to it ke ha madam, let's do it. And then we started with an IVF protocol, and to our surprise we only retrieved one egg, and that also was very precious like a pearl. We saved it, we made an embryo, and it was saved. Again, immediately I took a double pickup, and we got about 1 or 2 more. Again, we made embryos and we preserved it. And then after a month or 2, we did a transfer and we got a result. And today she comes to meet her Dr. Ba, and she loves me so much. She always calls me Dr. Ba. The small baby, she gave birth to a baby girl, and that beautiful girl calls me Dr. Ba. If she's listening to me today, she knows who I'm talking about. Oh, how sweet. This is so sweet. This is what you get. આનાથી વધારે સારી આપણે શું વાત કરી શકીએ વર્લ્ડ IVF ડે પર? બહુ જ મજા આવી ગઈ. So anything else you want to add? વેલ કોઈ પણ નવી ટેકનોલોજી શોધાય ને તે વખતે શું થાય કે નવું વસ્તુ આવે અને એનું સંશોધન થાય ને એટલે એકવાર થઈ જાય. પછી what I have observed is suddenly everything goes in a backstage, maybe it may have been true for your studios as well, isn't it? So આ એક નવી ટેકનોલોજી શોધાય ને પછી એક કહેવાય ને નીરવ શાંતિ થઈ ગઈ અને the doctor started digging into it. IVF karo, aa karo, so what next, and how to go ahead, and brushing up on things over. And then after 78, complete shanti till 1986, and then Harsha was born in Mumbai at KM Hospital, and the credit goes to Dr. Indira Hinduja. Till then it was absolute science, and suddenly after 86, so many clinics started coming up. Yes,
I mean, the millions and millions of babies born throughout the world, and of course India. And there are so many celebrities also. I don't want to name them. They are IVF born babies. Oh, Yeah. celebrities themselves are IVF born babies. Yes, many celebrities. I don't want to name them today. Oh, great. So what are the eligibility criteria કે કયા એજ ગેપ પર આપણે IVF કરાવી શકીએ કે એવું કંઈક? Well, age gap, you cannot walk into a clinic at 19 years, of course, and tell that I want to take up an IVF program. But when you get married, of course, marriage goes on for about 2 to 3 years, and તમને એમ લાગે કે ભાઈ things are not going, you walk in and start investigating. So આ બધું કરતા કરતા 2-5 વર્ષ થઈ જ જાય છે. So what I have observed is that right time for the couple to enter into a clinic is around 28-29, and to get over from a clinic of an IVF is about nearly 35, sometimes 38-40. And if the couples are very well educated, then they wait a little bit more, and they come walk into clinic at about 35-36, waiting for the natural conception. But if you know, if the couple, well, they know that they have a bilateral tubal block and they don't have anything else, કોઈ બીજો આશરો જ નથી, તો પછી they have to walk into the clinic wherever they find it. અને એવો કોઈ સ્ટેજ છે કે લાસ્ટ ટાઈમ when I was discussing with somebody and I told that we have been offering services for the ovarian cancer girls, and even the girls who are having cancer in early age group and they preserve their eggs, એવા લોકો માટે તો walk in છે ને. When they get married, they finally decide what is the correct time for their family, and they come in, they take the services and go. So for the well diagnosed people કે જેને ખબર જ છે કે મારા IVF કરાયા વગર કોઈ છૂટકો જ નથી, એ લોકો માટે તો કશું છે જ નહીં. But for the couples who are entering into a marriage, waiting for the natural conception, normally they enter into the clinic 5 વર્ષ પછી. This is what is my observation. Okay. અને ટેકનોલોજી જ્યારથી IVF ફર્સ્ટ થયું તમે વાત કરી, એ અને અત્યાર સુધીમાં કેટલો ડિફરન્સ આવ્યો છે? Oh my god, ઘણો બધો. Those were the times કે જ્યારે oocyte retrieval માટે બી લેપ્રોસ્કોપી કરવી પડતી હતી. અત્યારે the retrieval has become so easy. It is a transvaginal procedure which is about 10 minutes. You get over with it. And well, if I talk about કે અત્યારે આ છેલ્લા 10 વર્ષમાં શું ચેન્જીસ આવ્યા છે, મેક્સિમમ ચેન્જીસ આવ્યા છે in this past 10 years. In IVF ભાષામાં આપણે વાત કરીએ તો આસિસ્ટેડ હેચિંગ થયું છે કે જેને તમે હેચ પર એમ્બ્રિયો હેચ કરી શકો લેઝરથી. પછી જે બ્લાસ્ટોસિસ ટ્રાન્સફર કહીએ કે જે day 5 ટ્રાન્સફર in this past 10 to 12 years. ક્રાયોપ્રિઝર્વેશન, oocyte preservation 10 વર્ષમાં એટલું બધું ડેવલપ થઈ ગયું છે, and we have the technology has taken up much ahead. Ovarian tissue preservation થાય છે, testicular tissue preservation થાય છે કે જે આ બધું પહેલાં વિચારવું પડતું હતું કે કેમ કરીશું. કોઈક નાનું બાળક આવે જે નાનો બાબો હોય અને એને ટેસ્ટિક્યુલર કાર્સિનોમા તરીકે ડાયગ્નોઝ થાય, so how to preserve the testicular tissue. અત્યારે it's very easy now. So these are like called as gamete preservation. The gonads preservation થઈ શકે છે. પછી સ્પર્મ ક્રોમેટિન સ્ટ્રક્ચર એસે થવા માંડ્યા છે કે જે નાના તાંતણા બી આમાં કંતાય એવું થઈ ગયું છે. અને લુકિંગ બેક છેલ્લા 2014 પછી રેગ્યુલેશન્સ પણ એટલા આવ્યા છે કે બધા ART સેન્ટર્સ they are getting much regulated, and when the ART centers get regulated, you come and meet the best of the doctors, clinicians, embryologists, a geneticist. So they know કે ટીમ વર્ક કેવી રીતના થાય because it is regulated. તમારા સેક્ટરમાં પણ રેગ્યુલેશન્સ હશે જ ને, તો આ રેગ્યુલેશન્સ હોય ત્યારે જ તમે એને કહી શકો કે ના આટલી વસ્તુની જરૂર છે. નહીં તો રેગ્યુલેશન ના હોય ત્યારે શું થાય કે you beat your own drum, I beat my own drum, isn't it? And then there is no chorus at all. So now when there is regulations, 2014માં રેગ્યુલેશન ચાલુ થયા, ICMR થી રેગ્યુલેશન થયા, આના પછી ART અને સરોગેસી લો બન્યો અને 2020માં, અને 2021માં ઇમ્પ્લિમેન્ટેશન થઈ ગયું. અને અત્યારે each and every ART clinic of India is regulated. So they have an 1, 2, 3, 4 to-do list. Okay, this is the way we are going to work. All the clinics all over India, they work under the same slogan.
સો ધીસ ઇઝ કોલ્ડ એઝ રેગ્યુલેશન. તો આખા ઇન્ડિયામાં એક જ પ્રકારનું કામ થાય છે. તમે કોઈ પણ IVF સેન્ટરમાં જશો, સો ધ ક્લિનિક્સ હેવ બીકમ રેગ્યુલેટેડ. એમ્બ્રિયોસ્કોપ્સ આવી ગયા છે, આર્ટિફિશિયલ ઇન્ટેલિજન્સ આવી ગઈ છે. આર્ટિફિશિયલ ઇન્ટેલિજન્સ આવવાથી શું થાય છે કે દે ગેટ ઇન ટુ ટચ વિથ ધ મશીન્સ, કે અમારા જે મશીનો હોય એમાં આ AI આવી જાય એટલે ઓટોમેટિકલી સિલેક્શન થઈ જાય, એમ્બ્રિયો સિલેક્શન થાય. પછી અમારા ઓવેરિયન રિઝર્વ માટે AI આવી ગયું છે. સો ઓનલી સોનોગ્રાફી મશીન પર જો આર્ટિફિશિયલ ઇન્ટેલિજન્સનો આ જે નાના નાના મશીન્સ આવે છે મૂકી દે એટલે તમને ઓવેરિયન રિઝર્વ કાઢીને આપી દે છે કે ધીસ ઇઝ વોટ યુ ફોલ ઇન ટુ. તો આર્ટિફિશિયલ ઇન્ટેલિજન્સ આવવાથી પણ આ બધું હમણાં રિસેન્ટલી જોઈન થયા છે આ બધા. દેન iWomb, if you heard about it, so it is called as an intelligent womb. The all 9 months it is managed artificially, and what is called as so AV womb hoy, which is now the baby only stays for 5 to 6 days in the laboratory. After that either we freeze or it goes into the natural womb. So whatever the uterus we have, it is called as a natural womb. Then, but this is an intelligent womb. Okay. It is in the laboratory and it is managed by artificial intelligence. Oh yes, this is right now આના પર કેટલું બધું રિસર્ચ થઈ રહ્યું છે. And definitely આવી એક મૂવી આવવાની છે, iPod કરીને કે એવું કંઈક નામ છે. સો વેર ફ્યુચરની વાત કરી છે અને આવી જ રીતે no one will carry the baby with them. There'll be this eggs, artificial eggs, and so husband can carry, wife can carry. They put the egg in a daycare. Achha. So no, babies don't go in the daycare. The eggs, the shell goes in the daycare. Actually it is called as the shell. You should watch that trailer. હજુ મૂવી રિલીઝ નથી થઈ. So the other day we were discussing કે આવું પણ થશે, એટલે I am so shocked કે આ મૂવી બની છે અને તમે એની જ વાત કરી રહ્યા છો કે this is also possible. This is the future is going towards that, and artificial intelligence ને આ બધા બહુ જ મહેનત કરી રહ્યા છે આની માટે. So I don't know what will be the success rate, but still nothing can, come closer to the nature, because God is always great. He has taken care of so many minute things, right from oxygen to nutrition to the emotional part as well. Even if the iWomb develops, I hope it develops, but it can never get an that emotional connect. Yeah, man. Isn't it? But it will be definitely a boon for the women born without the uterus. Let me tell you that. There are some girls who are basically born without the uterus. For them, that may be a boon further on. Yes, ma'am. God is great, and that is our message. Thank you so much for joining on our special show, World IVF Day ni Baat Kari, which is on Tuesday, 25th. I'll be back.